Завьял ёросысь Шорпостол школаын дышетскисьёслэн тужгес но яратымон кабинетсы таиз луиз. Татын туала мебель, вылӥ технологиос. Кылем арын инициативное бюджетирование программа улсын 1,5 миллион манет котыр уксё поттыса, узыр оборудование басьтӥзы информатикая кабинетэ. Нырысь ик со 15 компьютеръёс. Урокын сяна соосты уже куто элективъёсын. Таяз радэ 11-тӥ классын дышетскисьёс ЕГЭ-лы дасясько. Ми сразу «Решу ЕГЭ» сайтэ пыриськом. Малы ке шуоно, заданиос вошъясько, обновляться карисько, и ми компьютер сьӧрын ужаськом, соку ик решениосты но учкыны луэ компьютерен, соиз умой бумага ласянь. Собере результатсэ но сразу учкиськом и мар ке уг ке пӧрмы, разбираться ӵош кариськиськом. Пичи пиналъёсмы но лыкто, урокъёс бырем бере, соослэн группа продлённого дня шуиськом. Быдэс классэн ик лыктыса, быдэс классэн ик пуксё, заниматьсько uchi.ru платформаез уже кутыса. Та кабинетын улон пӧзе шуыны луоз. Одӥгъёсыз бере, мукетъёсыз пыро робототехника кружоке. Со понна 11 комплект лего-конструктор басьтэмын. Всё, колёса ставь большие. Колёса ставь. Инициативное бюджетирование программалы луыса, Шорпостол школаын дышетскисьёслы туж бадӟым луонлыкъёс усьтӥськемын. Пиналъёс тунсыкъясько фото но видеосъёмкаосын. Со понна вань камера, югдытон сӧзнэт, квадрокоптер. Пиналъёс роликъёс лэсьтыса школазылэн вотэсбамаз интыяло. Всем нравится в кабинете. Это раз. Все говорят, что нравится им, и то, что хотят, чтобы все кабинеты были похожи на этот. Кин тодэ, оло нош азьпалан зэм но школаысь вань бӧлетъёс та выллем луозы. Туэ выль оборудованиен узырмытыны малпало крезьгуръя урокъёссэс. Со понна школа нош ик инициативное бюджетирование ӵектосэ пыриське. Басьтыны чаклало электропианино, колонкаос, микрофонъёс, арганъёс но мукет крезьгуро инструментъёсты. Ваньзэ интыялозы татчы, актовой залазы. Анай-атайёслэн ӧвӧл луонлыксы нуллыны пиналъёссэс Ижевске дополнительное образование басьтыны. Соин ик малпаськомы усьтыны татын кружокъёс. Кӧня ке чебергес карыны, узыргес-а шуод, музыка урокъёсмес. Пиналъёс мед адӟозы, кыӵе шумовой инструментъёс вал, киязы мед кутылозы, асьсэос мед шудозы соосын. Со понна анай-атайёслэсь 100 сюрс манет люканы кулэ. Со мында ик ватсалоз ёрос администраци, 40 сюрс — ужбергатӥсь. 560 сюрссэ сётоз элькун. Огъя 800 сюрс манет люкаськыны кулэ. Школа ялан выльдӥськыны турттэ. Со понна бадӟым юрттэт сётэ кичӧлтонъёсты улонэ пыӵатонъя программа. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».